Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 16, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 16. Cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpu shi cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpu shi cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu hk'a dehꞈ caˆ. Nawˬ hpu maˇ cawˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nawˬ aꞈ maˇ yawˆ yan. Hpu shi hk'a biˇ nawˬ ca g'a laˇ k'o, nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nawˬ awˬ paˇ lo laˬ ve hk'e, nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ awˬ paˇ lo laˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ hpu shi hk'a dehꞈ caˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, yonˍ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu maˇ cawˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ shawˍ caˆ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ k'aw gaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu shi chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ca ve yoˬ. A shu yawˇ te puiˉ ve hk'e te ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ chehˇ k'o hk'aw hk'oˆ ca g'a ve hk'e, venˇ hk'aw chehˇ k'o venˇ hk'aw ca g'a ve hk'e, leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ leh hpu shi ca ve pa taw g'aˇ ga caˇ ve k'oˆ ve naˉ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ga ve, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ awˬ g'aˇ ga ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo k'ai leh kanˉ ca te caˇ ve teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'aw leh hpu shi g'a tuˬ te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh a htoꞈ ma ve le. Hpu shi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, hpu shi maˇ cawˬ k'o yehˬ k'a taˍ k'ai maˇ g'a, hpu shi maˇ cawˬ k'o yaˇ liꞈ henˇ maˇ g'a, hpu shi maˇ cawˬ k'o yehˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hpu shi maˇ cawˬ k'o mawˬ tawˍ kaˇ maˇ g'a ciˇ, mawˬ htawˍ maˇ g'a ciˇ, hpu shi maˇ cawˬ k'o heuˆ gaˇ ve vuiˬ heuˆ maˇ g'a, hpu shi maˇ cawˬ k'o yaˇ liꞈ henˇ ve kaꞈ ga piˇ maˇ g'a ve k'o, hpu maˇ cawˬ laˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ k'o chi haˍ ve hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo teˇ ca tcuhˉ-e ve, yaꞈ taw hpu maˇ cawˬ laˇ k'o haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca taw hpu shi chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, htoꞈ ma k'oˆ la le, hpu shi lehˬ miˬguiˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ la ve le. Money make everything, hk'a peu-eˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ awˬ, anything ceh hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ ceh te g'a ve hpu shi yuˬ leh te maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpu shi tiˉ k'o miˬguiˬ ve G'uiˬsha tehꞈ shu k'oˆ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu aꞈ cuˇ leh g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu shi htaꞈ cuˇ leh g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Hpu shi htaꞈ cuˇ leh g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, hpu shi ca chehˇ leh g'a chehˇ ve chaw shiˍ chehˇ-aw ve pa taw oˇ ve k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi cawˬ-a kaꞈ k'awꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpu shi cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui hpu shi htaꞈ cuˇ leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ paw laˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpu shi vuiˬ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui, nawˬ hui G'uiˬsha piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh, ka te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'o uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ tehꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 21, 22 hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hkawꞈ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hpu hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ pa ngaˬ e ciˉ k'awꞈ laˇ k'oˆ laˇ k'o maˇ g'a-o ve yoˬ. Chi pa taw chi hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pa awˬ e cawˬ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ te laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ geh lo awˬ shinˉ g'a tuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ ve lehˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ hk'aˬ maˇ cawˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh ve awˬ bon awˬ shinˉ bon naꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa awˬ hpawˇ miˇ ma cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, yehˬ k'a chi ve chaw a shu te ve le k'o, G'uiˬsha te ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh chehˇ a laˇ ve, sha ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ awˬ paˇ lo teˇ geh chehˇ a laˇ ve, chi hk'e le ve k'oˆ ve chaw, caˇ maˇ g'a le. Hpu shi cawˬ k'o, nawˬ sha htaˇ tiˉ k'o nawˬ awˬ paˇ neˇ lo chaw hk'a biˇ chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hpu shi maˇ cawˬ a laˇ k'o, nawˬ haˍ a laˇ k'o nawˬ paˇ a shu chehˇ laˇ tuˬ le. Nawˬ aꞈ nyi ma k'awꞈ laˇ leh nawˬ paˇ lo chehˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a tiˉ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh, yehˬ k'a htaꞈ taˇ te luˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa e hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, hpu shi vuiˬ leh maˇ g'a mehˍ. Hpu shi cawˬ leh yehˬ k'a paˆ e ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hpu shi cawˬ ve pa taw yehˬ k'a taˇ paˆ e piˇ, taˇ luˬ e piˇ. Hpu shi cawˬ ve pa taw yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ, cawˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to teˇ maˬ g'a ve, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ k'o a shaꞈ teˇ maˬ leh awˬ to teˇ maˬ g'a ve, awˬ to chi ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu ve naˆ ve, nyiˉ ve maˇ k'oˆ, shehˍ hpaˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ to teˇ to k'oˆ ve chaw daꞈ ve maˇ daꞈ ve, awˬ hkaˆ mvuh ve maˇ mvuh ve, naˆ ve hpuˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ, nyi sha maˇ nyi sha ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ. A yeˇ uiˍ ve chaw a htoꞈ ma le, ngaˬ hui ve awˬ to chi teˇ maˬ co ha cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ taw awˬ to chehˇ sha puiˉ k'o lehˬ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha ve yoˬ. Awˬ k'o awˬ to chehˇ sha tuˬ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to chi a shu ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, 19, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3, 16, 17 hk'aw nyi htaˇ, nawˬ hui ve awˬ to nawˬ hui ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, naˆ tsuhˇ naˆ yaw te leh vuiˬ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to chehˇ sha puiˉ tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ teh tuˬ loˍ ve, nawˬ leh maˇ chehˇ sha laˇ k'o lehˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hkuˇ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hpfuhˇ caˇ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ naˬ gu ve awˬ hk'aw ceh tiˉ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ naˬ ve chi htaꞈ pa taw nawˬ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ maˇ dawˇ sha maˇ ha lehˬ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ naˬ maˇ gawˬ sheˍ htaˇ nawˬ ve awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, naˬ tuˬ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ te. Awˬ to chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ vuiˬ yuˬ maˇ g'a mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi vuiˬ maˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve htaꞈ hpu shi vuiˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o hpu shi chi piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi piˇ hehꞈ hpu piˇ laˇ, ngaˬ a ciˉ haꞈ laˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ laˇ k'oˆ ve chi te maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh le haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha geh tawˆ la ve, G'uiˬsha geh cawˬ ve, hpu shi vuiˬ maˇ g'a mehˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ paˇ keu chehˇ ve chaw haꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Nawˬ haꞈ laˇ ve chaw awˬ hpfuhˇ teh k'oˆ ve chi awˇ maˬ teˇ maˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ awˬ yanˇ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, 365 nyi ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai-o ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi awˬ vuiˬ maˇ g'a. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ dehꞈ yehˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 3:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:16, 15, 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le taˇ peu peuˬ taˇ te peuˬ piˇ, yuˬ tiˍ maˇ g'a, haw tiˍ taˍ maˇ g'a, haꞈ shaˉ taˍ maˇ g'a, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi vuiˬ leh maˇ g'a. Awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi vuiˬ leh g'a k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ sha hteˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ teh leh yawˇ ve a shaꞈ zuhˬ la tuˬ te laˇ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, paw sha ve chaw htaꞈ taˍ leh oˇ haˍ g'awˇ yaˇ hk'a gaˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw htaꞈ taˍ leh maˇ cawˬ ve hk'a gaˬ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ htaꞈ taˍ leh oˇ lawˬ lehꞈ paˍ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ piˇ a ve teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ chi ve vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ-oˆ tehꞈ, chi awˬ ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi ha lehˬ ve, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, hpu piˇ leh ha lehˬ ve htaꞈ k'oˆ maˇ heˆ, teˇ hkeh ha lehˬ ve htaꞈ k'oˆ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve htaꞈ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Ha lehˬ tuˬ nawˬ hpu shi yuˬ leh te hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve k'oˆ chi hpu shi yuˬ leh te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o k'o yonˍ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ 25 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Leuˉ leh shu nawˬ htaꞈ yonˍ a laˇ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Shu yonˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi hpu shi vuiˬ maˇ g'a. Nawˬ leh taˇ heꞈ maˇ daꞈ leh nawˬ htaꞈ shu maˇ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, nawˬ hk'aˬ ma te g'a te, nawˬ htaꞈ k'oˆ ve shu maˇ dawˇ uiˍ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ ve maˇ g'a htaꞈ pehˆ tuˬ, yonˍ ve maˇ g'a pehˆ k'ai tuˬ awˬ pon yonˍ ve chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ dawˇ uiˍ, taˇ caˆ muiˬ, taˇ hkui muiˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ, nawˬ htaꞈ shu yonˍ laˇ ve teˇ ceuˬ, nawˬ kaꞈ shu htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ pehˆ k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 66 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chaw htaꞈ chaw hk'e le te nyi mawˬ piˇ ve, shu teˇ g'aˇ htaꞈ na g'a piˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve chaw, ha k'aˉ jaˇ neˬ k'oˆ ve chaw hpu shi vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ha k'aˉ jaˇ ve pa taw te laˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ hpu shi vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Na taw hpu shi vuiˬ maˇ g'a ve chi ha k'aˉ ve kaꞈ teˇ ceuˬ loꞈ e taˍ ve hk'e, k'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ kaꞈ hpu shi vuiˬ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ve hpu shi vuiˬ g'a ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ maˇ heˆ. Nawˬ haˍ htaˇ, nawˬ tuꞈ hkanˍ htaˇ, nawˬ dawˇ haˍ htaˇ, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh nawˬ awˬ chawˇ te laˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve maw maw maˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ kehˉ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ kehˉ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, hpu vuiˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ k'aw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ laˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ hpu shi vuiˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, paw sha htaˇ, haꞈ g'aw htaˇ, daꞈ htaˇ, haiˬ htaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yehˇ ve, chehˇ sha htaˇ haꞈ daꞈ ve chaw k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Naˬ gawˬ htaˇ, kanˉ maˇ te puiˉ ve, maˇ k'ai puiˉ ve, maˇ laˬ puiˉ ve, zaꞈ ve tiˉ te laˇ ve kaꞈ, naˬ chehˇ ve kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve k'o haꞈ laˇ ve k'oˆ chi vuiˬ maˇ g'a. Daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ haꞈ ve k'oˆ chaw ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ leh haiˬ jaˇ ve, pehꞈ jaˇ tcuhˆ jaˇ ve htaꞈ te laˇ gaˬ k'o, maˇ haꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve kaꞈ haꞈ g'a ve, paw sha htaˇ kaꞈ teˇ geh, haꞈ htaˇ kaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ g'a ve, chi hk'e le ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma htaꞈ ca g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ kaꞈ sha kaꞈ yawˇ geh hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve yehˬ shehˍ ma g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ Maꞈhtehˍ 19:5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma k'o chaw nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpu shi piˇ leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ, hpu shi htaꞈ cuˇ leh vuiˬ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, hpu shi htaꞈ cuˇ leh te g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, hpu shi htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ leunˇ. Nawˬ geh cawˬ hpu shi bvuhˬ maˇ piˇ kaꞈ, nawˬ geh cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, hk'a dehꞈ a yeˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hpu shi htaꞈ ceh tiˉ te leh hpu hk'aˇ suh hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ai k'o kaꞈ, luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve, maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ, maˇ ca k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Hpu shi maˇ cawˬ k'o, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ neh awˬ kaꞈ nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a. Maˇ cawˬ-eˬ maˇ hpehꞈ, cawˬ maˇ la k'oˆ ve venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpu shi htaꞈ ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ te leh uˉ peunˍ leh, tcuh caˇ g'a ve, yehˇ caˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, hpu shi htaꞈ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ maˇ chehˇ tiꞈ tcuh tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh hpu shi awˬ hk'aw leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve awˬ ceˬ paˍ, ngaˬ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'a dehꞈ tcuh caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, leuˉ leh hpu shi chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve cawˬ ve pa taw, hpu shi htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ceuˬ htaꞈ shonˇ k'ai ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ kanˉ te leh hpu shi g'a leh loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hpu shi htaꞈ cuˇ leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, a shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chehˇ ve hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, hpu shi puiˉ leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ce taˍ, ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hti la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon hk'a hpeˆ tawˇ leh hk'a te ve teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve geh leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. G'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ g'awˬ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh na-e maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'awꞈ na-e la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˇ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ keunˍ daꞈ ve loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.